外したサーボモーターをつけてみると、下げてナンバー10サーボモーター。ピンの番号はワーゲンの番号、ここに書いてある。おそらく温度を上げるとこのフラップがこれを外すのがかなり大変で、この奥の助手席のいわゆるpassenger seat and release glove box and take this number 10 servo motor, release to this brace. Plate. It's fixed to 1, 2, 3 point over there.